Langhin constituency kaparlo Ganesh Pathar angkang along kedo Phuret Terang arong pen Sar Ingti arong along kedo adolong pini arni anta patang thekthelang. Hadak arat atum ke kacheleng joi muchotpo pusi aphrangsi ke aning chethe dolo. Sitame non kepatang thekthedet ajok manghu prong asonsi mandet. Lasi kacheleng kesung ke lason thakthaksi kachetong nang. Lasi bangso alam aputhak News 24 Karbi Anglong a-channel ahin pensi ahokpet alam ripsi Karbi Anglong arat atum aphan komatsi kechokche ma bangso alam aputhak nelitum News 24 Karbi Anglong ahin pensi paklang ponji aphan bor-i ponji. Lake bangso alam along kechokche mate bangso asai along kechokche komat ma Gram Sevak, engineer mate akaprek atum tong bangso aputhak mate kachejokdun doma klardak alam News 24 Karbi Anglong a-channel ahin pensi paklang ponji aphan bor-i ponji. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. India angkangpi along nongnam kachethangklong abangphu lapente kechengsi Indian Prime Minister kemancheng abangphu Pandit Jawaharlal Nehru pirthe kahache arni pu hokponsi klimsomar arni mate Children Day pu hokpon pen pini Indian adangpi along klimsomar arni talonpon mate Children Day talonpon. Lason thakthaksi Karbi Anglong angkang along kedo Disama Nongtu angkang along Inglongkiri English School along ta klimsomar arni talondun. Bangso asai along adap porphai kep apor pen Inglongkiri lo charli osomar atum Pandit Jawaharlal Nehru akai alamo aputhak chethan chemumpon. Ladet pen aphi rat ameipi ingnipon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen Lumbajong VDC Chairman Lawrence Ronghang chetongdunsi ason ason alam chethandunpon. Bangso amei along akehai Lawrence Ronghang kaningjepon ke je Disama Nongtu along hithi kimi sitame kangpuponji aphan bor-i ponpo lapente sub center sitame doctor nurse kepadoji aphan bor-i ponpo puta alangli ahin pen lamjaipon. Ahisap pen alanglitum nangchophaponlo, athe ladak kadokave kacharli lapen labangso Inglongkiri LP School, LP ME School labangso koson pensi osomar aphan kepaphrang ponji ma pu alanglitum labangso school kangpu ke lake alanglitum aphan neli ahin pen sitame ining arong-o lapen ining chethe-olo. Pusi labangso school kepaphrang ponji aphan ke neli ahin pen sitame ne un-an abang ke cherapdunji, athe haladak a-school along kacharli osomar atum ladak apharo pharo do pulote laso school kaparengji aphan ke neli kacherapdunvek nangji abangphu puke neli along sitame dokoklo, athe neli ta ahokpet Lumbajong aso neli ta kedukdet abang ke bihek pen neli ta kesung keboi kepho abang. Pusi laphai osomar atum aphan kapathe kapare aphan abang ke neli jakong dotik neli un-an ke latum aphan cherapdunji pusi pini neli belek belek asai akam dokok sitame neli apor chepisi pini dak Nongtu Disama Inglongkiri English LP School labangso Children Day mate osomar atum aning karong laso katalon arni sitame neli apor chepi pen nangpalidun. Sir, kedamtang ahut nangli lamchak chetekanglo, tangte bangso lamchak aputhak nangli non an update? Labangso alamchak ke neli kedamtang ahut kachechak tekang ta lapusi pulo, je neli ke menmen amat ke laphai nang kethe nangpitani abang ke un-e sitame neli un-an ke CEM along sitame labangso alam ardi nangponpi pen nanglitum aphan nangkapalongpi aphan tame neli ahin pen nangcherapdunji pusi neli korsu ta lamchak chepi tekang, so ateng pen neli klem ta klempilo, action plan along thabon-etlo, arnisi ke jitia council pen labangso tender paklanglo pulote ladak ta school longdunpo pusi, school akimi construction longdunpo pusi neli ahin pen. Kemang mang lapuan lo, pining pen nelitum ningkan kethom nangpengtanglo. Nelitum hala kechenglo pen nelitum labangso, nelitum Lumbajong along kethan thili kethenei amen lo, nelitum kiri alang labangso amen en pen. Lata nelitum ke-en binong kali, neli mesi neli mang heman pensi nelitum labangso Inglongkiri amen enlo, laso amen en pen pini arnisi nelitum ningkan kethom nangpeng, nelitum aphi-ong nangchingthurong asonsi nelitum chetheklong lapen kethe keding tame nangchini aphi-ong nang-ong lapen nelitum kethe keding tame nangkerapji aphan aphi-ong aning nang-ong. Pini APHLC asong dolo pu pherangke amei along pangdakpon. Bangso amei along Jona Terang kethan ke J I Kathar ke rat aphan kapamanghu chot pusi Terang asangho pen ningjepon. Central Committee angbong kachingvai pen lahai kadokave keklem. Alangli pingkhat hoi ma, alangli ningje dun voivoi, laso atengsi lake non ta vangbom, lasi non ta soksi klembom, sitame laso angkong ta neli thangta pupe. Lasi non abangke alangli mei meeting along sitame nanglitum chini. Mei meeting along sitame nanglitum chini je komat a-party, komat a-political party, komat a-social organization, komat a-media, lapen komat abangphu aphanlo kipupe. UPDS pen chenglok, a-KNLA pen chenglok, a-KPLT pen chenglok. Ajat aphan alangli kechokche si jonglap lahai songja pu atum ke thangta thekthe kepalot, Sixth Schedule kepaphuk pusi kaita along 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 kaningje. Lasi neli lata pu, laso abangke kalidetsi.